Salut diolhol, evit kregiante o lagat e vo komzet eus labourdou ar gant peizantet o klem, peogwir ne veke paiet gant ar stad, ar yalc'haj ou pak promettet d'an atanchou ar astriv ou vid an endro, an MAEC. Hervez ken gevread ar peizantet e veche 1000 pevar an tiegez o c'hortoz e breiz. Ar pez al avar omni eo atav ar meusre a zo re divezat, quoi. Perak a re a ra mui a penoz a labour evit an endro hag evit a labour douar labour douar bio a zo a re divezat. Dahu genvlaz eo an ubapar un van niez breiz evit buezi ar broioù var ar miez an avezet evit ken urzia ar c'hampou vakansou e brezonek hag e galawek. Lidet vo an deiz a bloaz, varc'hoaz e rostren. Labour zo da stalia ar gwell. Daou genvloaz a zo un digwez brav da ve a lidet evit ar gevredigez, un digareziet da zispakat yelloukoz. C'est ouais, juste avoir un dudi va armer quoi, peine kenta. 10 leçons sur l'Europe, hein, mais n'a aucun pem zega pe varugan. Roued oa bedun van niez breiz evit buezi ar broioù var ar meez e 1903 a pe varugen. Ar menoz a oa chekour ar c'hevredigezhou lec'hel hag a aozet ar voudou a dudi ou evit an dud er mechou. En ubapar zo loden deus an oaledou var armez, hag an oaledou var armez se oa luskat oa besavet var l'er an eil brezel bed, hag ar pal a oa gelod digas, enfin, vefes deus a bet seve naturel hag eus dudi var armez. Anne a fait ket kuit an nol da baris e c'hell fait an dud chom da veva amant au cas de qualité buez ma peus ran. Irio e stroll an ubapar daou gen kevredigez var breiz a bez. Beploaz, dre kampou vakansou dreistol, e la kont da zijolei mechou a gaouchouar vro d'ar vugale a d'ar grenardet. Kampou kinig e de brezonek, galawek hag e galek. An ubapar a jikour ar c'hevredigezhou se da ziroi a da genti, stumar a ie. Bon, ubapar e ur bern stumadurioù micherel ie pe vefe tro-dro d'an endro, d'an natur, pe var an niverel etik penozmon var tout pez zo logiciel libre hag e gichen de ze evit kaout buezourien bar c'hampou vakansou e a ouzom ie stumadurioù dabu a dare neus e bafa a bavde vel ma vegre de galek e brezonek. Da lid a daou genvloaz a zeskadur ez popl e pedet an dud da gemer perz e atalier ou a vev seurt varc'hoaz goudelañ bar rostren a da zansal kerz ur fez noz braz diouz an noz. A setu bremañ, un tamm va deus an abad en bali breiz vo skignet disulvintin var France 3, gav o peus gant stroll a tro arriva ar Forest Fouenne. Ur mecher vintin e sal an notil er Forest Fouenne. An emgav 6 unvechak eo evit strollat Forest Fouenne. Un daouzek komedian a komedianez bennog a gustum eneme adkarvoud evelse a boe ugen loa evit pleustri var pechou a ginigon goudeze var leurennou ar vro. La kodim ban e gingen? Ja, met de schoon, ja. La gnei lent alain, hein? Après la kodim daou betri paket but une carotte. Ja? Pe kement a gober la qu'un doucen dessus. Ah, met de schoon, Trawar ja. vipem pe c'hwer mis. Ja? 10 et lib ma gourlanchen. Ja? Men inket da baris eo ar pez c'hoari emaint o pleustri skrivet gant Maria Prat. Un dekkwech bennog o deus c'hoariet an edija. A no deus ket an da jinch en desten hervez o imor. Ben ar fin e chom ket kaz a dra kin deus pez o beskrivet gant Maria Prat pe beptol ve prientet gant om, beptol ve chanchet trao. Baz doan dra hag a plij deom, ba ve c'hoarzet gant om, laket vandraz par ar pez c'hoari. Oh non, maar très. Farsi c'est a plijadur on eus de c'hoari sams mo c'est la tro connerie ou e brezonek a plijadur. Connerie propre, me sera. Ja, propre, mais farsal en temps, mais Farsal. plijadur. Batiregoz mentre, me badus da gouskia. Ah, nu a vo daou gwerskerch jakes. Oh, mes o klas douar vi ma loandet a plas, vi fouet a plouz. Yes que refunch. Ne que Jacques Scout que nous en prenons, hein. Moyen vodor gwelout ar pez c'hoari e loktuli e mizme, ne ket kadarned an daizia evit poen, setu bezit var evez evit bezasur da viro do plas.